Nakadilat na yung mata, oh. Ay, pinikit. Suplada. Ayan. Ayan, oh. Oh, dilat na, oh. Laki, mata. Joel yung muka. Suplada yung muka. Ha? Kirsten! Naiya siya, maliwanag eh. Pinatay yung ilaw eh. Galing, munti tayo. Kirsten! Lalalala! Gusto na naman dumede? Itsura mo. Ayan na, mga ganyan na naman siya mo. No, bye-bye na!